Laga nos konta nos kiko tin pasobra Boneiru ta na Aruba i abos tin ku bai defende nos kara ruman. Bon tardi, bon tardi na tur hende. Ta no menos me di Rincon ta bin skòp Bo bala. mesa, nos menos mes. Bin gana bo na kas e ta e ta e punto ta konta dòbel. No, no, no. Bon tardi na tur hende. No, nos ta kla, nos ta kla pa djabièrnè na un wega amistoso atrobe un bia mas. Den e promé wega nos a gana tres uno, ata tres dos. Awor nan a pidi revenge di nobo e ora nos ta kla pa bai un bia mas Na unda e wega revenge. ta? E wega ta bai tuma luga na veld di Britania, Compleho Franklin Bareño. Djabièrnè o ki ora? Djabièrnè ocho or, di shete or e porta habri. E entrada ta bai bira tres florin pa hende grandi, anto un florin pa mucha. Anto e entrada full ta bai pa un obra di ku pa nos duna na Casa Cuna. Esei nos a pensa di dia ku Dave a papia ku mi. Dave ta e president di La Fama. E ora nos a den kombersashon ku ami kuné, ku Jair, ku Omar Oduber, Omar Tromp. Nos ta papiando anto e ora mi a laga nan papia kuné pa nos bai e wega. E ora nan ta bai buta e full e plaka ku nos generá nos ta mand'é pa Casa Cuna. Ken ta bai hunga pa Aruba? E team di Aruba ta consisti atrobe, nos a bin cu un, nos a lanta un team di Dakota di aña 95, team di amigo, bario, ruman. E a consisti di mi ruman homber Jonathan Lake, Omar Tromp, Jair Oduber, Juancho Herman, noem maar op, y despues ami a bin un tiki mas yong. Anto awoki ta consisti, e team ta consisti di un par di otro hungadornan cu a hunga seleccion y hunga contra otro Pa añas, pero awor nos a bin huntu como amigo, anto a bin over un Remy Davelaar, un Michael Rasmijn, Leslie Filomena, Jair Catalina, Elton Ignacio, cu a bira un team di famia. Anto esey a bira e team nobo awoki di Dakota. Anto Dakota di ki Stars. posicion DJ Vibes ta bay tin? Well, DJ Vibes ta nos brother, nos brother e ta, nos ta igual si e por toca. Eh, pa toca. Sí, pa toca. pa toca, eh, pa Paso toca. bale por hunga. Pero mi amigo di Boneiru ki, konta Amigo. nos so abo di ku saka kara ki Para nan bo, so. na te mirabo na Dutch Caribbean TV, TV, na aya na Boneiru. Boneiru. Elvis chinga shu te mirabo ki men. Konta nos, abo tin ku bin saka kara di Boneriano na aki na Aruba. Ki nos por spera di boso djabièrnè anochi riba vèlt di Britania? Bon, manera mi por bisa bo Speed Patrick, mi mes ta bibando casi diesshete aña akinan, di semper di mi bida mi a gusta Aruba, Aruba ta mi segundo cas, pero ya, awor ki bo mes sa, ta mi hendenan. Claro. Bo hende di Rincon. Ma wou bo cu un pechi scribi Bonaire nan. Si. Ta mas Bonaire na Miho Aruba. bo kite, pasobra si no gobierno ta na bo tereno, ruman. Pero konta nos, konta nos, paso ta hendenan di Rincon la fama ta. Sí. Abo ta di Rincon? No, ami ta di Antriol, pero mi a biba den bario di Rincon. Ah, baba. Sí, mi, mi ta, mi a biba den Rincon tambe. Ba keda drumi den un kas i banda. No, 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 no ta bai p'esei, sister. Pero dar bai, konta nos. Eh, e ora ei ta ku mi a papia ku Dave. Dave a papia ku mi na bin dos, tres aña pasá. Nan a keda na Blue Village, di mes mi kas ta pega einan. Nos a forma un ke men di un amistad di nobo dor ku mi ta tin hopi aña fo'i Boneiru. I mas ku klaru nan a kushiná na mi kas kome ku konei. I awor ki mi a prepará anto nan ta biniendo bèk. Di mes mi kas ta pega einan, mi tin un un kushina pafó, tin un kasebo grandi i e ambiente lo ta bai despues di futbòl ta einan ful e fin siman aki. Nos ta bai kushiná kuminda krioyo, bo mes sa ami ta kushiná e siman aki. Ke mi ta kome kuminda di e gai Rincon ei. Nan tin ku kushiná mi kome kabritu stobá. Piská sa, bo mester sa nos sòpi piská ta koko nan gusta pasobra nos boneriano gusta kome kuminda krioyo. Krioyo, hopi bon. Esei ta di mes. I mi ta kere ku Dave a bisa mi pa mi bin promove huntu ku Dakota aki e partido ku nan ta yega djabièrnè awor i mi ta kere ku nos a laga Dave. Sí. Nos Ruman, bai abo live. yama Lele? Sí, ami ta Lele. Lele, bai un saludo di nan di un amigo di bo di Antriol ku ta mirando bo na Dutch Caribbean TV. I pa, pa colmo, el a siña awe tambe. Eh, bo amigo di Antriol, Joaquin Teodora. Ah, un saludo pa mi brother. Un saludo pa bo santu na Bonaire. E di cora manda un regalo pe ora na ora e team di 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 David come David ken? Yega Bonaire. Si manda un kope. Manda un kope, un tapa cora si kier pa Joaquin Teodora. Laga Saludos. Bachi tambe yega mi brother. Bo tene na linea aki nan. Esaki ta koe meneer aki? Dave Molina. Dave Molina. Dave Molina, kon boso ta prepara Bonaire, kon boso ta prepara pa e wega di djabièrnè awo aki na Aruba? Bon tardi, felis djarason, djarason di tur kurason. Saludo na tur e bonerianonan bibá na Aruba i e rumannan di Aruba tambe. Mira Gregory sinta ahí saluda boso tur ahí. Saludos. Lele tambe. Saludos. Ya, nos ta ahí. Djabièrnè ku Dios su poder pueblo di Aruba lo bai mira un la fama konsistí di hungadornan di 35 i 40 aña. Mayoria di hungadornan, un par di nan anto, sorry, a yega di enfrentá Dakota na 2015 ora nos a hunga pa rekodá fondo pa Special Olympics Aruba. Lastimamente den lastu den sinku minuut aunke ku dos tres bala dal riba lata nos a pèrdè e wega ei tres dos. 2022, shete aña despues, un otro un team, un otro wega, nos lo bai sòru ieder geval pa hasi e Dakota un poko difísil. Pone kurasonnan bati un tiki, pero mas importante ta ku e meta wòrdu lográ. Ante meta ku nos ke logra ta pa ku hopi fanátikonan di futbòl, futbòl veterano, yega stadion na Britania i asina ei koperá ku e bon kousa pa ku Casa Cuna. Mi mes tabata mart ultimo na Aruba pa ku trabou i mi a bishitá Casa Cuna i ta ta un momento pa mi persona tambe bisa ku ey, nos mester para ketu mirando ki trabou esaki ta hasi ku dedikashon. Antes ei mi ta sumamente kontentu manera ku mi a papia for di bia pasá. So e wega aki ta un wega ku mester lo a tuma lugá na 2020, mei 2020, pero lastimamente pa ku covid nos no por a hung'ele. Dus awor nos ta bai hung'e djabièrnè ku Dios su poder i a un danki na Dakota i tur e sponsornan ku e wega ta bai tuma lugá. Ok, wel nos ta keda pendiente pa djabièrnè. Desea boso éksito i nos ta spera di topa bosnan kinan den fin di siman. Sí, sí, danki. I un bia mas danki pa e momento, e espacio den boso programa. Mi ta super great pasobra ta asina ki bo ta mira ku komunikashon, deporte, tur ta yega huntu i nos ta mir'é mas bien ku e kontakto ku nos tin ku Ruba ta keda mantené. Ruba semper un lugá ku bo ta yega, bo ta sinti bo na kas. Aunke nos ta enfrentá otro, ami ta bisa, ya, nos ta keda ruman. Anto mi ta pidi atrobe tur fanátiko yega stadion shonnan, ta pa un bon kousa. No ta pa La Fama, no ta pa Dakota, no ta pa Britania, ta pa un bon kousa. Yega i bin wak e manera mes mi a tende bo menshoná awor ei, e grandinan, aunke nos ta grandi, Nos lo laga mira cu ainda e futbol nos no a lubide. Feliz satardi. Tur cos bon, danki Dave for di e Boneiru pa asina duna nos tambe nan parti kimen nos a spera. Djabièrnè awo Bonerianonan ta bin Aruba di La Fama, nan ta bin nan ta e veteranonan 35, 40 plus nan hunto cu esnan di Dakota pero tambe otro team reforsa hunto cu amigonan Di esnan ku hunga den e tempu ya, awendia tur tambe ya ta mas grandi, ta veterano. Nan ta train pa asina djabièrnè den un wega amistoso nan topa nos rumannan di Boneiru pa asina nos enfrentá otro deportivamente i entrada ku nan haña un florin ku tres florin pende grandi nan ta entreg'é bèk na Casa Cuna komo un muestra di sosten i solidarismo entre e rumannan boneriano i rubiano bai Pasobra solamente tin bon wega, pero nos por scucha di Lela tambe, lo bay tin un bar y cushina bon surti. Y DJ, DJ Panther di Bonaire? Di bo mes. Bo mes. Bo ta competi cu Vibes. Cuidao cu Vibes, ta grandi, ta grandi. E ta yuda. Ala tambe nunga patras den e team of con nunga nunga? La a hunga futbol un tempo, pero despues e futbol no gusta no. Na bueno, na compra derde man ta bisa ku bo ta mal lesioná ku ta Jack so bo hunga. Jack si, e man, e man ta mal. Ah, ok, ok. Pero danki pa danki pa Tei, bo mes sa, bai poko poko, nos ta spera ku tur kos bai bon ku bo stan ku boso weganan di di futbòl. Bo mes sa, danki Speed, danki Patrick, Wou y Aruba yega, Saka yega. kara, saka kara.